arkadaşlar, bugün sizlerle ben iken programı video çekme programında nasıl sesinizin geleceğini göstereceğim. Video kısmında ayarları giriyorsunuz. Buradan ses kaydı karışmasına ses kaydı yap. Mikrofon. Buraya giriyorsunuz. Mikrofonunuz az ses az. Bu seçenekte yok, neyse. İşte bu mikrofon, ama buna ikisine tıklayıp da mikrofon ve işte buna tıklıyoruz, tamamlıyoruz. İşte böyle. Sonra video istiyorsunuz, böyle sesiniz rahatça ve güzelce geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada Need for Speed Most Wanted serim çıkacak. Yani çıkacak yani, ama böyle bölümleri yapmayacağım. Story bölümlerini yapmayacağım. Böyle nasıl desem, dolaşacağız sizinle. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın.